Ma gli hai messo la crema? Elisa, ma perché? Niente, non è niente. No, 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 abbiamo...